Чаа, эки хүннүң мендизи-биле. Ам бо даштын агаар-бойдус чылый бээрге, даштыкы чер бажында улустарның ажылы ам төнмейн баар болгай-да. Ыяш-даш дажыыр, бажың кылыр, сарай кылыр, дуу огород тарыыр, хөрзүн дажыыр дээн кылдыр. Ынчангаштың ам эгеки хүннеринде харын ам оорга-моюн аарывас, минни шыдажып чоруур, оон каш хонук болгаштың черле аартып кээр болгай. Ынчангаштың ам бо хүн ыраш ам ол шуут экизи-биле ол аарышкыны харын ана болдурбазын сайгарып көөр бис. Ам чогум аргалыг-ла болза, харын болдунар-ла болза, эвээжедирин сайгарар-дыр бис ам. Ындыг-дыр ам. Чүл дээрге оорга-моюн чүге ынчан аарый бээрил? Чүге дизе бир эвес көрүңер даан, оорга-моюн дораан эвес, элээн каш хонуктар болгаштың аарый бээри дээрге-ле ол шыңганнарның эмин эрттир ажылдап турарындан аарып турар деп демдек болуп турар. Ынчап кээрге ам чүү эмин эрттир канчаар ажылдап турар деп айтырыг тургустунуп кээр эвес-тир бе? Чүнү көдүрүп турар эмин эрттир аар ындыг оорга-моюнувус, ам сайгараалыңарже. Ону көөрде баштай бо чурукка харын сайгартыр болза билдинер боор ийин. Чүл дээрге көрүңер даан, кижиниң мага-боду бо мындыг болуп турар. Ооң дензизиниң төп өзээ бо ортузунда чоруп турар ийин-ле. Кижи амытанның. Ам ынчалза-даа ону тудуп турар хендирбези аан, сөөгү, даянгыыжы, чөленгиижи ол өзектен шала оорга талазынче дашкаар болуп турар ийин. Дүүшпейн турар аан. Аар деңзиниң өзээ-биле тудуп турар хендирбези. Ынчап кээрге, чүге дизе ам бо ол өзек дужунда ол черлерде ижин баар, өкпе-чүрек дээш аңгы-аңгы органнар бар болуп турар. Ам ынчап кээрге, көрүңер даан, бо баш, ижин баар дээш ол шупту органнар чаңгыс талада болган төлээде, олар мага-ботту чаңгыс талаже чая ийип чоруп турар, чая тыртып чоруп турар болуп турар ийин ле. Бээр органның шыңганнары сула салдынып турар болза-ла, бээр кижи мурнунче аңдарлып каар болуп турар. Ам ону болдурбазы-биле бо органның бо артыкы шыңганнары кезээде тыртылып алгаш, тудуп алгаш турар болуп турар ийин. Бо шупту бо чүъктү мындыг болуп турар. Бир дугаарында ол-дур, ол кижиниң бодунуң мага-бодун көдүрери-биле ажылдап турар болуп турар шыңганнар. Ийи дугаарында ыяш-даш дажып чоруп турарга, ажыл кылып чоруп турарга, немелде чүък кээр болуп турар. Ам колдуунда улустар, чогум колдуунда эвес, чамдык таварылгада улустар шоодай кандыг-ла бир чүъктү ооргазынга чүктеп аар болур чек, бо бээр аан. Бо бээр. Бээр чүктептерге, чиик боор аан. Ам чүге ындыгыл дээрге, чүге дизе бо мурнунда турар чүък-биле бо артынга тургустунуп кээн чүъктер бот-боттарынга удурланышчак болгаштың, ийи талазынче тыртып турар болгаштың, деңнежи бээр болуп турар. Шыңганнар шору суларай бээр болуп турар. Чүгле ана аңдарлбазынче тудуп турар апаар боор. Ындыг болуп турар, деңнежи бергенинден. Ол ам ынчалза-даа колдуунда бистер шоодайларны, ыяш-дашты мурнувус, холдарывыс-биле мурнувуска тудуп алышкаш-даа бис. А мурнувуска тудуп аарывыска, бо моон бо чүъктен бо чүъкке немештир, кижиниң бодунуң чүгүнге немештир, оон өске чүък тыптып кээр болуп турар. Ынчап кээрге, ол деңзи элээн каш дакпырлажы бээр болуп турар. Ам дакпырлажы бээрге, бо шыңганнарның ажылы база шуут элээн күштели бээр болуп турар. Элээн хөй ажылдаар херек апаар, ындыг болуп турар. Бир талазындан бо маңаа база сөөк хендирбе турган болза, магылый ийик, көрүңер даан. Ийи таладан кадыг чөлендирип турар, даяндырып турар чүүлдер бар боорга, шыңган-сиирлер эмин эрттир ажылдавас боор, ындыг болуп турар. Ам ынчалза-даа ындыг сөөк чок болуп турар, багай чези. Ам багай-даа эвес, харын эки чези-ле бо бистиң-бе, чүү болган-дыл ол чүве дээрге-ле харын эң-не эки мага-боттуг болуп турар сан. Эң-не таарымчалыг болуп турар. Бисте шупту болуп турар, мага-бодувуста болуп турар чүүлдер. Ынчап кээрге, кижи амытан бир өске арга кылыпкан болуп турар ийин. Чүл дээрге маңаа база харын даянгыыш, чөленгииш херек болган ийик бе? Ынчаар орта маңаа сөөктен бүткен эвес, өске херек үеде тыптып кээп турар, херек чок үеде чиде халый бээр ындыг чөленгииш бар болуп турар кижиниң мага-бодунда. Чүл ол дээрге, ону сайгарарда, мону көрүптер болза эки боор ийин. Көрээлиңер даан. Бо бөмбүк бар чек. Бөмбүк дээрге ам иштинде быжыг Хаптыг, быжыг даштыг, иштинде базыышкыны улуг агаар бар болуп турар. Ол агаарны бистер насос таварыштыр киир үрдүрер болуп турар. Мисалга, агаар базыышкыны иштинде улуг боор болза, оон дашты быжыг боор болза, бистер аңаа кырынга туруптар болза, бисти ууптар болуп турар. Ол бөмбүк бо чурукта ышкаш, көрүңер даан. Бо бөмбүк быжыг болгаш ол бичии кижини уупкан, ол бичии кижини ууп чыдар болуп турар. Ам ынчаар орта бистиң мага-бодувуста база шак-ла ындыг бөмбүк бар болуп турар. Хөректиң болгаш ижинниң бөмбүү бар болуп турар, көрүңер даан. Ам ону ол канчал үрдүртүнүп турарыл дээрге, бистер аскывыс-биле азы думчуувус-биле, чок, чогум харын шыны-биле болза думчуувус-биле дийин але, ам чамдык улус аскы-биле-даа болза харын киир тынар болуп турар, киир үрдүрүп турар. Дээш үрдүрүптеривиске, бо хөректиң бөмбүүнүң иштинде агаар базыышкын улгады бээр болуп турар. Оон баскаштың бо ижинниң бөмбүүн, ижин бөмбүүнүң агаар базыышкынын база улгаттырыптар болуп турар. Ынчаар орта ниитизи-биле узун мындыг шөйбек, мындыг бөмбүк тыптып кээр аан, чидек таптыг. Ол бөмбүкке баш, холдар, эгелер, шыңганнар дээш өске-даа шупту чүүлдер даянып туруптар болуп турар аан. Магалыг. Ынчангаштың бо хендирбе чүгле хендирбе эвес, ийи дугаар бөмбүк база бар болуп турар. Оон ынчап кээрге бо органның шыңганнары дыштаны бээр болуп турар. Чүге дизе хөй чүктү ол бөмбүк бодун чааптар болуп турар. Ам бөмбүктүң ол быжыг даштын көрүп көрээлиңер че. Көрүңер даан, быжыг дашты дээрге хөректиң бөмбүүнде болза мурнунда төш бар, артында хендирбе, кыдыгларында эгелер бар. Ынчап кээрге дашты дег быжыг болуп турар, шуут сөөктер бар болуп турар. Ижин бөмбүүнүң болза артында хендирбе, адаанда көп белдир, үттүг-чарын сөөктер бар. Ынчап кээрге чүгле арты болгаш адаа быжыг болуп турар. Ам мурну, ижинниң мурнунда болгаш кыдыгларында шыңганнар бар болуп турар. Чогум бир эвес ол шыңганнар быжыг боор болза, ол бөмбүктүң хавы база дөмей-ле быжыг боор. Ынчангаштың дөмей-ле бодунуң ажылын күүседип шыдаптар болуп турар. Бо баш-бууш, бо шупту чүктү, холдарны, шупту чүктү көдүрерин шыдаптар болуп турар. Ындыг. Ам ынчалза-даа бир эвес амгы үеде харын мындыг дийин, колдуу-ла улустарның бо шандыры кошкак, суларгай, ылбыргай, шөйлүүтчел боор аан. Чеже-даа бээр агаарны киир тынып, хөйнү агаарны киир тынып турар болза, бээр шөйлү үнүп кээр болуп турар аан. Шак-ла бо олче бо чурукка көстүп кээр аан. Көрээлиңер даан. Бир эвес ол бөмбүктүң хавы кошкак болза, бо мынчалдыр достай үнүп кээр болуп турар ийин але. Бо черде кошкак болуп турар. Шуут кедерезе мындыг таварылга туруп болур. Бо хире кылдыр хан базы мындыг таварылгада бо хавы быжыг эвес болганда, мынчалдыр иштинде бо резин камера үнүп кээр болуп турар. Шак ынчалдыр бээр ам базар болзувусса, боже, бо бөмбүк бисти угбас болуп турар ийин. Ол даяндырар, чөлендирер ажылын күүсетпейн турар болуп турар. Ол шак ынчалдыр, шак ынчалдыр иштивис бир эвес шандырывыс, иштивис шыңганнары, шандырывыс кошкак боор болза, бээр чеже-даа агаар киир тынар болза, бээр шөйлү үнүп кээр болуп турар. Ынчангаштың бо чөлендирер ажылды күүсетпейн баар болуп турар бо улуг бөмбүк. Ынчаар орта бистиң мага-бодувус ам база кызып, мага-ботту албан-биле аңдарылдырбас мен, албан-биле дорт тудар мен дээш, бо органның шыңганнары оон-даа күженип, шуут кызыдыр, ана хан-дамырын чарылдыр ажылдап эгелээр болуп турар. Чүге дизе мында чөлендирип турар чүү-даа чок болуп турар. Шуут ийи дакпыр бо хире деңзини аңдарылбас дээштиң чыырлып ажылдап турар боор. Ам олче бир дугаар хонукта, ийи дугаар хонукта мүн-не ажырбас шыдап турар. Ооң соонда шуут бо мени кандыг кончуг дорамчылаар кижи боор сен, мени кандыг кончуг шуут чүктээр кижи боор сен, чок, меңээ кандыг кончуг хөй чүък бээр кижи боор сен, көдүртүр кижи боор сен дээштиң ажынып эгелээр болуп турар. Ол шыңганнар ооң соонда ол-дур ол, аартып эгелээр. Ам бир эвес ону быжыглаптар болзувусса, дыштаны бээр. Ам канчаар быжыглаарын сайгарып көрээлиңер че.